ni wedi dechrau trefnu am peth tu allan, oherwydd mae lot o bobl yn ein cymuned wedi bod yn gofyn a fe dal bach yn lletwyth. Mae yna llwyth o reolau, a ni dal yn annog i pobl i cwrdd tu allan wrth gwisgo myrau a cadw bach o pethau hefyd. So ni jyst yn neud clwb cerdded ar hyn o bryd, cwrdd am coffi ond wrth gwrs tu allan, a wedyn mae yna gynfni o obviously dal yn neud pethau ar-lein ac yn y blaen. Yn Torfaen, ni wedi trefnu a Blaen y Gwent, hefyd ni wedi trefnu clybau cerdded. A wedyn ni'n mynd i caffi ond eistedd tu allan yn amlwg ar ôl wedyn cael paned a sgwrsio Cymraeg. Fe wedi bod yn neis i gweld pawb eto a cael cyfle i sgwrsio bywyd go iawn, a hefyd i cwrdd â pobl sydd efallai ddim wedi gwneud stwff ar-lein. Gallu cyd-weithio gyda nhw eto, so ie, mae hwnna wedi bod yn neis. Twen yn Sir Fynwy, yn amlwg BGTM, ond fi'n gwybod Sir Fynwy. Fel yr un peth, dwi wedi dechrau trefnu cwpl o teithiau gerdded eto o gwmpas y sir. Clybiau cinio hefyd, so dwi'n bwco jyst hefyd mewn tafarnau neu caffis a cael bwyd y sgwrs yn y Cymraeg. A obeithiol nawr, dechrau wneud stwff i blant yn y gymuned eto, neu i teuluoedd, dylai ddweud, a edrych i ddechrau cwpl o sgwrsiau cloncs a clybiau brecwas wedyn, ond yn amlwg jyst wneud yn araf bach, dim wneud y gyd ar unwaith. Ond fe jyst torri pwynt Delyn, grêt gweld pobl eto a jyst neis gallu gweld pobl wyneb yn wyneb o dau fedr yn lle sgrin. Fe bod yn hyfryd. Ydy. Oedden ni'n ei peth i rili. Trio camu nôl mewn i wneud fwy yn y gymuned, ond mae ardal ni wedi cael ei roi nôl mewn o dan glo, so mae'n mynd i bod yn anoddach rili ar hyn o bryd. Jyst parhau y pethau dros Zoom, dwi'n meddwl fy'n ni'n neud. Parhau mynd yn ôl efallai edrych ar beth ni'n neud cyn ar dechrau cyflwr cno, a wedyn cael syniadau yn ôl eto. Mae wedi bod yn cyfnod eitha hir. Dwi'n meddwl pobl yn dechrau mynd yn cael siambol a wneud pethau ar cyfriadur. Mae wedi bod yn rili neis mis Awst i dechrau gweld pobl eto yn yr eitha cerdded, a dyn ni wedi gwneud cwpl o byrau coffi tu allan hefyd. Mae jyst wedi bod yn hyfryd, really, jyst i weld pobl. A dyn ni'n gwneud rhywbeth o'r enw Menter, sef o'n ni jyst yn mynd draw a wneud cwrdd un wrth un efo pobl, jyst i gael sgwrs a paned. Mae bron fel bod y menydd fi ddim cweit wedi sylweddoli bod fi actually'n gweld nhw mewn pobl go iawn. Nes i weld cyd-weithwyr fi am y tro cyntaf wythnos dwytha ers mis Mawrth. A nes i just cael moment o cofio, dwi'n wedi gweld ti ers mis Mawrth, ond chos bod fi wedi bod yn gweld nhw ar cyfrifiadur, yn amlwg dwi dal wedi gweld nhw, ond dio ddim yr un peth, cos ti ddim yn gallu cofleidio, ti ddim yn gallu hyd yn oed mynd yn agos. Mae kind of bron fel bod ti dal yn just gweld nhw ar sgrin, ond just bod ti'n gweld y corff cyfa. Ydy, mae fe'n anodd. A dwi'n anghofio weithiau, dwi'n mynd i fel rhoi cut i fynd yma, dwi'n meddwl, gosh na, dwi'n methu, mae'n anodd. Wnaethon ni cael Gwent ifanc, dyna'r unig gweithgaredd ni wedi trefnu ar hyn o bryd sydd wedi cymryd lle mewn oherwydd oedran y pobl. A oedd e'n eitha ryfedd gallu sôn gwmpas bwrdd tu mewn, oedd e'n tro gyntaf fi mewn tafarn i bwyd ti am fel dros 5 mis neu 4.5 mis yn beth fel yna. So oedd e'n jyst yn ryfedd a bod pethau wedi newid hefyd yn archebu trwy a pethau fel yna. Bethau eto, I love it.